Tóile de asé añárar uottú, añárar mastor Abdul Háiyor kilif giya hóboror mazé yó de asé hoói aiccé, aró midiya ókkole hoói ór aiyér, bekkúne fúnor. Hás gorí Mondhúr elakar mazé de asé, asé de manúic ín. Arkanor zominor bútore aró oinno oinno farar mazé asé de manúic ín loiyaré ehón de asé bec kom óiye. Busidongor hín de asé ógiyé goi, héttor mazé añára zeddúr gorá foittó eddúr goríyo no fari, ar sóoliyó no, zettór mazé no fari, tarár hátor mazé óileyó, ehón Mondhúre yó tarár hátot goríbolla bóli bicí zulúm ókkol gorér. Bicí de asé añárar maa bóinain masum ókkol, añárar fuain ókkol becá bicí duk fadde asé. Hé hísabe añára báfile, añárattú de asé zedún Ruáingga asé, bekkúnottú mili zili de asé kessú modot, añárattú háibar loibar de asé, taráre dabai cútor héndilla bebosta gorón sa. Yiánoré báiyain ókkol no foráiba. Gaar bútore rokto tákile dóror bútore de asé foran asé de óile añárattú. Nize añára hottá háidde ettú de asé, oddók háiyore ar oddók de asé diyóre de asé, taráre jan basaibólla añárattú kucíc gorón sa, mor báiyain ókkol. Añára zodi musolman mumin boni de óito gile. Hétolla honikiyé no foráiba, ze zeddúr faro héddúr. Añára oinno mikká modot gorír ocúbida nái, añárattú ere toufike zeddúr diyé héddúr gorí diyéri. Walekin añárattú ehón, añára ziín fañs fuñça háir baade decór mazé, iín óile no háiyaré de asé, añárattú din foddin de asé tarár hóbor loon sa, mor báiyain. Zetodin tará zane basi asé, hétodin añárar hók asé de taráre de asé añárattú hóbor loibálla bóli, yián honó báiyaindóttu de asé musolman añára ói de óito gile no foron sa. Allaye toufik douk. Ar zedún Mondhúr de asé báiyain ókkol asó, ziín faijja guruf asé, ziín Mondhúr sosaiti guruf ókkol asé, guruf asé, iínor mazé yó de asé mocora hát goríyoré, oinno oinno báiyaindóre yó de asé tuáñrattú yad delai diya foribó. Tóile kessú de asé behóbore táki óiye de báiyain, Mondhúr hálotoré no sai, tóile híkka diyan no di, iíne diyan de fán, ziín Mondhúr báiyain ókkol asó, hás gorí, ze honó gurufot onoráttu zeddúr hoi faro héddúr de asé yad delai don sa. Mondhúr hálotoré hána binar dabai ocútor hondilla bebosta gorá foré de, hondilla muckilor ottó foóñiccé de. Toi añára zodi zubanoré tala mari táile yó, toi no, honó kessú gorá no zaibó. Zodi lacóre mokkur gorí óre mor báiyain ókkol, bodda ókkol, añára hoóidde óile, hoóde yíanor sáte sáte kessú báiyainde ezzonor dehá ezzon mati buli óre de asé kessú goré. Hétolla yar agottí zedún kedmot ókkol añára goijjí, uggúa biyarimma uçíle biyarimmaré de asé, honó uggúa báiyainde hoói aile hotá híanoré de asé gour gorí, aró hoógguá báiyainde ezzonor dehá ezzone de asé hían hól ói zagói. Toi hétolla añára aijja fura Arkanor maincé zodi zedún Iuróp Amerika óite táiyaré, ar Saudi Arob, Malaysia óite asé de báiyain iíne añára kucíc gorí de óile, incállah dua añára kessú no kessú taráre de asé añára modot gorí fariyúm. Tóile mor báiyain ókkol, ze zeddúr faro héddúr híanor hissá loiyaré hotábattíri hoói aibá bóli acá gorír. Tóile ze ziyántu faro yíantu modot goríbolla kucíc goríba bóli acá gorír. Allaye toufik douk, añárar maa boinaindóre añára de asé kessú kedmot ókkol añára goríbolla. Toi añár kilif fán fúnor de báiyainde oinno mikká foóñsaiyóre baki de asé ze honó gurufot. Ar Ruáingar tonzim bóli hoói, ze honó tonzim óibouk, ze honó guruf óibouk, añáráttu ehón ottó aiccé Ruáingar kedmot goríbolla. Tóile yar bicí agottí lóti yó de asé añáráttu fóros óiye Ruáingar kedmot goríbolla. Aijja endilla dorbodor ói zargói de añárár koum endilla ottó aigiyói de lesor guijjar mazé ya añára de asé dhebalar mazé bazai felaiyé de héndilla ottór mazé yó, ya hodún harakot ókkol dekír, hár ottór mazé fúni aiyír. Ziín niki Bangladecór zobinor mazé, tóile de asé Bormár bútore yó héndilla de asé kessú añárár hodún báiyain, ar ussú tonzim bóli hoói, aijjó foijjonto de asé uggúa Ruáingar uore uár goródde, zane de asé hótom goródde, kotól goródde héndilla bicí hóbor ókkol asé, hóbor ókkol aiyér, dekór báiyainde. Iínoré ze ze durottí faro durottí de asé tuáñra maná gorí buzái sintai soó. Ar noó de óito gile yó híin añára nize no faillé yó óito fare, incállah dua. Iín Arkanor zobinor bútore ziín añárar maa boinain, añárar baf báiyain, añárar fuain zinda asé, iíne yó honódin de asé taráre Arkanor zobinor mazé zinda tibi táito nodibó, héndilla uggúa ottó aibó, kori hottór mazé. Kiyólla hoilé uggúa Bangladecór zobinor mazé, rifúzit mazé, ARSAr de asé membar bóli hoói, ARSAre sóbut goijjé bóli hoói, héndilla héndilla zulúm ókkol gorí de asé, héndilla zane hótom gorédde, maa boin de asé rari gorédde, tóile de asé fuain síñor gorédde, héndilla aijjó foijjonto musolmanor bútore de asé musolmane Rohingya koumor bútottu endilla ham zodi gorédde óito gile, yián de asé beci córilor mazé bordac nuaiyé de héndilla. Hétolla hoóidde mor báiyain ókkol, nizor koumolla ham goródde óile, zibá tuáñre zane fúrai félor, mari félor, ibá haré maródde, yián de asé nizoré nize beci báfon sa. Ar zetará murubbi ókkol Rohingyar ham gorór bóli hoiyaré, aijjó foijjonto Mogór sáñt diyóre de asé tuáñra oinno ham cúri diyaré de asé Rohingya maródde óile, Rohingya híbar uore uwar gorí maródde óile, ibá haddúa mazé de asé tuáñra bari maródde. Haré mariyóre de asé tuáñra de asé zulum goríyaré haré bolai doódde, yián nizoré nize bicí báfon sa. Ar híyan báfi nofaródde óile, híbar daiya, híbar de asé sóbob híyan oñótte tuáñra buzíba, zedin niki Arkanor zominor bútore yó ARSO tonzim bóli hoi híbaye zodi héçe kédmot gorér hén hoilé yó mogor híin kédmot gorá noóibo. Hítarattú yó de asé Arkanor zominor mazé egana guccí bái bondú bekkúnottú asé ódode. Arkanor zominottú yó ódode asé zendilla niki rifúzir kemor mazé yar agottí maramari dóradóri cúru óil. ARSO nam diyóre de asé ham goijjé hén hoódde híinor uore, yá yó Arkanor zominor bútore yó kori hottór mazé héndilla eggúa fodicin uçíyaré aibó. Kiyólla hoilé hálot soó, añára hoóde Ruáingga koumor kédmot gorídde, kédmot gorá noóibo híin. Kédmot goródde óile Ruáingga koum ze zeddúrot asé, ze zará zeddúrot loppá eddúrot mazé kédmot gorón sa. Zibá mari félor, híba yó eggúa zaiyóre Mog loiyaré mukabela gorídde héndilla eggúa manúic. Híba yó mukabela gorí faribó de héndilla eggúa manúic. Híbaré bilkúl Ruáingga koumottí de asé, dóror bútore gairot hoóde yían ta asé de óile, imani gairot táile, híba, híbaré honódin mara noza. Kiyá hoilé, híba yó eggúa añárar koumi imandar, muúminor bútottí, híba koumor kédmot goríbolla. Aññí zendilla nize ARSO bóli hoiyaré, koumor kédmot goríyum bóli hoi tíaiyí. ARSA hoóde híba yó de asé héndilla eggúa koumor kédmot goríbolla tíaiyé de manúic. Híbaye doroza ziyán kúille híyanor mazé zaiyóre tuáñra aijja Mondhúr mazé góliyóre de asé tíai faijjó de héndilla hodún ham goríbolla de asé maincóre dahái faródde. Tará mehénnot yían nogoittó bóli onoró dahái no faittá, yar agottí zai no faro, yar agottí no foóñso Arkanor zominor mazé. Aziya héndilla hodún maincóre de asé zendilla tuáñra Bangladecór zominor mazé maror. Incálla dua. Incálla Allaye de asé tuáñrare yían kori hottór mazé daháibo. Arkanor zominor mazé yó tuáñrare de asé táito nodibó de nodibó. Kiyá? Mondhúr mazé tók, Busidongor mazé tók. Ruáinggare Ruáinggaye zulum gorédde yían honó maa boin ende bordac goríbo de hé nái. Eddin no eddin híyanor biyaram tuáñrattú de asé foóñsibo de yían dilot mazé gañti loiyó. Zodi toóu atilla goríyóre aijja lóti Ruáinggare Ruáinggaye mare de rasta híba, rasta híbattí añára lami zaiyum boi no tákiyum. Héen hoói zodi koumor montí tuáñra toóu gorí héndilla de asé, wada gorí aái no fare dóito giri. Hétolla hoóidde mor báiyain, añáráre zodi edún zulum, aijja rifúzir kemor mazé zedún dhuwá ókkol zodi se ziyól golai félaiyé, ar de asé zane hótom gorí mari félaiyé, iín zodi añára Arkanor mazé zinda asé de maa boinain, baf báiyain, baáre asé de maa boinain, baf báiyain, iín zodi aijjó foijjonto añára saái tákidde óile, iín zodi añára bagór kena dhákon no rakidde óile, zodi muúmin boniyaré zodi ham no gorédde óile, iín añáráttu de asé, eddin no eddin Allaye yó añáráre dóribo, añárar dil de asé honódin thánda no óibo de yían dilor mazé gañti raká foribó mor báiyain ókkol. Dóror bútore foran táile, imandar muúmin óile, endilla koumoré koume zodi se uggúa koumor bútottí munafeki goríyaré de asé, aijja Mogór dhákot mazé añára no zair buliyaré de asé, tará Mogór fúañti añára ham goríyum en hoódde, añára rasta híbar mazé no lamir buliyaré de asé, hodún báiyaindóre endilla gorí zulum gorí maredde óito gile, mor báiyain ókkol, yían tuáñra no foóraibá. Ze ze honó dhákottu Arkanor zominor bútore hás gorí asé de mor báiyain ókkol, bodda ókkol, bazi ókkol, hítarare hoói do, ainda muúmikká zodi endilla rifúzir kemor mazé ARSO tonzim hoódde íbaye zodi aró zodi se endilla ARSA bóli hoói zodi uwar gorí manúic ókkol maredde óito gile, hítarare tuáñra Arkanor zominor bútore bilkúl zinda táito no diba de yían tuáñrattu dilor mazé erada gorí féla foribó, ar de asé ham yían goríyó zaa foribó. Ar hítarar zoriya héndilla zalem ókkolore raábar diyóre de asé añára zana no basaiyum, hítarare raábar di jonnotot zaa foillé añára no zaiyum en hoó forede ottó híba añárattu aiccé diya. Aijjó kenda asé Ruáinggar bútore Ruáingga, Ruáinggaye de asé koumolla ham gorír bóli hoói ebbáiyore ebbáiye maramari. Yían zodi añára mithái no faillé, híyanottí zodi añára fíri ai no faillé, aziya ARSA gorédde íba Ruáingga no óile, eé, aññí Ruáingga bóli hoói ham gorídde, hálla gorídde ham iín. Aññí Rohingyare zodi endilla gorí mari faridde óile, endilla gorí zulum gorí faridde óile, Bangladecor fulic fiyada hókumot inor átot loiyóre añára halla gorídde ham ín? Hé? Rohingya bóle ói zodi Rohingyalla ham gorér hoódde héndilla Rohingyare zodi mari félodde óile, ar ham halla gora foredde, halla bóli zan diya foredde Arkanor zobinot zaiyóre. Hé? Ín tiya foicálla doódde, ín de asé duniyare deháibolla doódde, híyan de asé bekkúnottú zainna ói zargói, gecót maze ói zargói tuáñra. Aijjó ken báiye báiye maramari, endilla ottór maze añárattú de asé, foran zaibar ottór maze. Ek báiyor ek báiye zodi bukot bazai loiyóre ham gorí no faille. Aijjó zodi añára toba tilla gorí óre de asé, mumikka gorí félaiye de golti híinore zodi wazi toror uore de asé aiyóre, añára de asé híin ar no goríyum, añárattú goijjé de golot óiye zodi añára híin hoi no fari de óile añára hondilla mumin? Nizor golotoré nize ittiyar gorón sa, nizor golotoré nize de asé dekón sa, añára zodi insán ói de óito gile. Étolla hoóidde mor báiyain, ze honó torika loiyaré inore Arkanor zobinottú yó dóngco gorí fúrai fela foribó, yar agottú yó de asé ham no goré, ódode koumoré koum ek dhákottú udu lamai diyé, zetará niki jihad goríbo, hoiyé híinore lamai di, ar ek dhákottú udu dóribolla de asé, Bangladecor zobinottú táiyore tabbe goríyaré de asé, ódode hókumotore hoói diyóre híinore dóraiyé. Héndilla ham goijjé de ham híin, yá yó foijjonto héndilla golti gorát asé de óile. Añárar sármettú yó añárar hók ruzut zaito no dibo, ódode tonzime aró suhót dibaiyé. Hétolla hoóidde mor báiyain, zodi aró lelan, zendilla oinno oinno duniyar de asé koum ókkole nizor hókore lo, héndilla gorí zodi ettefak óiyaré, ek platformot aiyaré itará zodi ham goríbolla kucíc no goré de óito gile, ó Arkanor maa boinain, inore tuáñra héçe yó de asé, ze durot fai durot maze dóri dóri mari felon nan foroz ói giyé añárattú. Kiyá? Bangladecor zobinor maze ar zonor hókumotor tole aiyaré de asé dayalai no faro deri. Aijja Bormar zobinot zaiyaré de asé to hítara ham goríyum bóli hoi héçe óde dalali gorédde óito gile, dalali goríbo de baade ítara gom ham no goríbo. Ar gom ham gorédde óile Bangladecor zobinor maze ziín niki ARSA bóli hoi uggúa dabai goittó aiccé, ARSAr membar bóli hoi uggúa zodi ARSAre sobut goijjé, híbare maredde óile, híin hondilla ham goróiya tuáñrattú dilore dile, nizor nizor de asé dhemakore gúraiyaré sónsa. Allaye de asé saibólla bekkúnore toufik ata formok. Amin ya rabbul alamin. Ainda muúnti, itará zodi hé ham yíanottú firi no aiyé de óile, tamam duniyar maa boinain zedún asé ódunottu zodi hítararé héçe fata no dódde óile, honódin tái no faribó, tifiyo no faribó, itará héçe táa no foribó. Mithí dói foribó duniyaittú. Allaye taráre de asé hédayot douk, añárar koumoré de asé úñciyarir sáte hítararé nozor di saibólla bóli toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.